La jeunesse-nneɣ tura iruḥ akkit kra n les repères n zik ruḥen. Zik ad d-temlileḍ yiwen d ameqqran, kečč ay t-izwiren, ad s-tiniḍ lɛeslama-k, ad s-tiniḍ ṣbaḥ lxir, ad s-tiniḍ ssalam ɛlikum, kul yiwen amek yeqqar, azul, bonjour. Zik d ilemẓi ara yezwiren ɣer win meqqren. U diɣenni, ticki ad d-iruḥ yiwen, ad d-yaf tarbaɛt, d netta ara sen-yinin, ara isellmen fell-asen. Mačči ad yettraǧu ad sellmen fell-as. Xas ur d-rran ara, c'est vrai, tiswiɛin ḥman iqerra n yemdanen, heddren tilufa, ayen akk ttettun, ur d-ttuqamen ara, ur d-ttarran ara sslam, ad tsellmeḍ ɣef yiwen, tiswiɛin ur k-id-yettarra ara. Umbeɛd ad k-iɣiḍ lḥal akka ciṭuḥ, ad s-tiniḍ ayen ur d-yerra ara. Tbeddel ddunit, nekkni ɣur-neɣ, nekkni zik, les codes di tmurt n Leqbayel, c'est très important. Code-agi anda ad d-yaweḍ yiwen meqqren, ulac anda ara yeqqim, ad yekker yiwen ad as-yeǧǧ amkan. Ama di le bus, ama di lqahwa, ama anda yebɣu, ama deg ujardin-nneɣ, ad iwali yiwen n lɛebd meqqren, ad yekker win meẓẓiyen, ad yekker, ad s-yeǧǧ amkan, ad s-yeǧǧ amkan, bac akken ad yeqqim deg umkan, d tagi d ttrebga, d tagi i qqaren ttrebga. Leḥya, leḥya ilaq ad tissineḍ d acu ara theddreḍ. Llan kra heddren kan. Ad ddun deg ufurgu, ad iṭṭef ayennat, ad ihedder timsal-is, timsal n wul-is, timsal n jjiḥ-is, ad ihedder di tilifun. Wiyaḍ ad d-sellen. D acu-tt takini? Qella n ttrebga takini. Ih, qella n ttrebga takini. Donc, ilaq imdanen ad serren ddehn-nsen ar wayagi. Yella diɣen ayen i wen-d-nniɣ, aḥezzeb. Aḥezzeb, d acu i d aḥezzeb? Aḥezzeb, c'est-à-dire, twalaḍ, ad d-yekker kac ḥaǧa n diri, ma yella tenniḍ-d awal, ma yella ur tessireḍ ara yiwen, axir ad tessireḍ, uya ad yekker ccwal. Donc, wagi mi qqaren aḥezzeb, ḥezzeb uqbel ad teḍru. Ma teḍra, ula i d-terreḍ. Akka i qqaren di lemtel. Donc,